Ander wird vorbei, Bruder, ich bin völlig high Mein Lächeln richtig breit und meine Beine sind durch Stein Hallo Freunde und willkommen zu einem neuen Video auf diesem Kanal. Ich hoffe, ihr seid gut und gesund. Wenn ihr neu zu meinem Kanal seid, ich bin Papa Joe, German Call of Duty Mobile Player und YouTuber. Zu jedem anderen, danke für's Zuschauen. Heute möchte ich euch die 3rd Legendary Charakter Skin in Call of Duty Mobile zeigen. Subscribe to my channel if you haven't already or follow me on Twitter and Discord for the latest updates on COD Mobile. Let's get started with the video. Let's go. Today I want to share with you some information about the upcoming Legendary character in Call of Duty Mobile. In the in-game files of the mobile game, we discovered a video that points to a new Legendary character after Nikto in the Darkseid uniform and Mace in the Final Guard uniform. In the video, which, I will show you in a moment, we can see a Legendary Ghost character, but it is not 100% ready yet, which is why only the Ghost character from the Season 1 Battle Pass can be seen in the video. What can probably be safe, however, are the animations and items that we can get with the Ghost. Stand out. We can see a link that they set out for you in general. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 It is possible that in Season 5 the Ghost character will appear, since after the release of a mythical weapon, a legendary character appeared a season later. What is your opinion? Write me your thoughts in the comments. I hope I was able to entertain and inform you well. Please stay healthy and see you in the next video. I'm out. My blood is not your fear. Machst du Stress, dann kommen wir. Auf den Mund wird's konzentriert. Ich bin still von den Bullen, doch sie haben keine Conny, Bro. Tun die so oft von mir, no. Nein, du willst ein Kombi, yo. Wache auf, am Morgen grauen. Erstmal an den Besenbaum verschlafen, in die Wolken schauen und habe Teufelsrote Augen. Damals zu viel Hass im Bau. Schreib es auf, weil er meine Texte raus. Damals lachten sie mich...